121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ nyiˇ. 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ nyiˇ. Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ ve le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ teˇ nyiˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Hehˉ paˍ ve tawˇ naˉ hkawˇ teˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Teˇ naˍ riˍ ehˍ ha lehˬ gaˇ k'o, teˇ mi zuhꞈ piˇ-aꞈ ceˇ. Teˇ naˍ riˍ ehˍ ha lehˬ gaˇ k'o, teˇ mi zuhꞈ-aꞈ. Teˇ nyi ha lehˬ gaˇ k'o, ngaˇ ca biˇ-aꞈ, maˇ heˆ k'o shaˍ ca bawˆ-aꞈ. Teˇ ha pa ha lehˬ gaˇ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ-aꞈ ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ha lehˬ gaˇ k'o, awˬ pa awˬ e co-e htaˇ te laˬ ve kanˉ htaꞈ te-aꞈ ceˇ. Teˇ co-e ma ha lehˬ gaˇ k'o, shu htaꞈ ca ga piˇ toˇ-aꞈ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, maˇ paw sha gaˇ ve chaw teˇ kaˬ teˇ g'aˇ lehˬ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ heuˆ-o dawˇ ve chaw kaꞈ maˇ maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ meh maˇ bvuhˬ gaˇ ve, shu hk'oˆ lo shu g'uˇ suhˍ maˇ tawehˆ gaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˇ ha lehˬ gaˇ ve chaw lehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ gaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o k'o, ha lehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui geh lo maˇ laˬ. Maˇ chehˇ sha laˇ k'o, teˇ hkui teˇ hkui naˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ha lehˬ maˇ biˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve, maˇ hkawˇ k'o siˉ pawˇ caˆ laˇ k'o, hpu shi ca ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ ce k'ai laˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ ha lehˬ g'a. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ, yehˬ tcuhˉ yehˬ ma k'aw ve chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ laˇ k'o kaꞈ chi kaꞈ maˇ ha lehˬ g'a. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ haiˬ ve htaꞈ tiˉ, maˇ daꞈ ve htaꞈ tiˉ nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo kaꞈ ha lehˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ g'a. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ maˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ ceh ve, yawˇ htaꞈ ngawˉ ve, yawˇ htaꞈ g'a ceh piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ca ha lehˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, taˇ g'aꞈ ca, ca leh maˇ mawˬ. Ha lehˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, taˇ ca lawˬ. Nawˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ha lehˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, taˇ ca vuiˬ. Nawˬ htaꞈ hawˉ laˇ g'a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o, yaꞈ sheh hehˉ paˍ ve tawˇ naˉ hkawˇ hk'a shuˍ ehˍ, shu geh k'ai leh shu htaꞈ ca ga piˇ ve, shu ve loˍ kuiˬ htaꞈ ca ga piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ te yuˬ ve, ngaˬ ha lehˬ gaˇ k'o, ha lehˬ ve chi ngaˬ geh maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ g'a ca te yuˬ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve, ngaˬ g'a k'ai ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, shu ve loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ ve teˇ ceuˬ, shu ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ, shu teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve geh lo k'ai leh ngaˬ hui awˬ to pui ga piˇ-a ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ga laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw kaꞈ ha lehˬ biˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ga piˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a ve law. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ ha lehˬ gaˇ k'o, awˬ chawˇ loˍ ve chaw, awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ ca te piˇ-a. Chi awˬ k'a muiˬ liꞈ 315 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve, awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ ca te piˇ hk'aˇ, awˬ chawˇ maˇ cawˬ ve chaw aꞈ geh k'ai leh awˬ chawˇ ca te piˇ ceˇ. Awˬ chawˇ maˇ cawˬ chehˇ ve, chehˇ bawˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˆ i chehˇ ve, lonely hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htiˉ canˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, k'ai-a, awˬ chawˇ te piˇ-a. Nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ-a. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'ai leh nawˬ geh lo cawˬ ve caˇ tuˬ caˇ pehˍ caˍ piˇ-a. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ k'ai leh te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e naˆ tsuhˇ te piˇ-a, bon lawˬ piˇ-a, awˬ chawˇ te piˇ-a. Hpu shi haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, vuiˬ caˇ tuˬ vuiˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, maˇ heˆ k'o kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ hpu shi ngaˬ hui geh lo loˍ jaˇ ve, hk'awꞈ ca tuˬ ehˉ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh yawˇ htaꞈ ca ga piˇ-a. Yawˇ kaꞈ ha lehˬ ve, nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve. Maˇ hkawˇ k'o, ပြဿနာ pa haˉ, shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, haˍ ve g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ mawˬ k'o, loꞈ-e leh g'a ga dawˇ nyi piˇ-a. Ponˬ ve yaꞈ k'aw g'a ga maˍ piˇ-a. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ-a le, awˬ g'aˇ htehꞈ piˇ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te piˇ, ga piˇ. Nyi ma luˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma sha la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ, le bon lawˬ piˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ. Awˬ vuiˬ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ pfuhˇ maˇ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ kaꞈ nawˬ vuiˬ nawˬ pfuhˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu kaꞈ pfuhˇ maˇ g'aˇ-o k'o, nawˬ k'ai leh g'a ga pfuhˇ piˇ, g'a ga taˆ piˇ, shu ve awˬ vuiˬ lawˬ la piˇ. Chi teˇ hpaˍ chaw, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te g'a leh ngaˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, chi hk'e shu htaꞈ ga piˇ te piˇ ve teˇ hpaˍ te tuˬ loˍ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ, haˍ chehˇ ve maˇ heˆ k'o loˍ chehˇ ve maˇ heˆ k'o ga laˇ paˍ loˍ chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ, ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ chehˇ ve, law chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ k'o, awˬ liˇ htaꞈ shiˍ ve, uˉ peꞈ te lehˬ, กฎหมาย htaꞈ shiˍ ve chaw htaꞈ g'a ca cuˇ tuˬ yoˬ. G'a ca g'aˇ va tuˬ ve yoˬ. Hk'o k'o, awˬ liˇ te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw a shu le? Awˬ liˇ shiˍ paˍ yoˬ le. Uˉ peꞈ te shiˍ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ naˬ k'o, ngaˬ a shu ga laˇ tuˬ le? Naˬ ve chaw k'o, yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve lehˬ, saˍ laꞈ g'oˍ yoˬ. Nyi ma luˬ ve, shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve k'o, a htoꞈ a shu htaꞈ ca k'awꞈ g'aˇ va tuˬ le? Oˇ saˍ laꞈ-oˬ, oˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, bon a ciˉ lawˬ laˇ. Shu awˬ pon bon lawˬ piˇ tuˬ ve, loˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ chaw g'aˇ va kuiˬ ca chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve, g'aˇ va kuiˬ ca ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ g'aˇ va kuiˬ loˍ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ca ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve, jawˇmawˇ yaˇ miˇ aꞈ heuˆ ve, jawˇmawˇ ve awˬ maˉ paˍ te ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ puˍ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ suh tuˬ te leh teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ meuˇ ca laˇ ve pa taw, chehˇ maˇ hpehꞈ leh g'a hpaw toˇ e htaˇ, Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Gaˍtaˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve Aˍhkiˆ jawˇmawˇ geh g'a ca peu e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Daˍviˆ yawˇ hk'e ve kaꞈ, shu htaꞈ g'a ca peu e kuiˬ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˆ, jawˇmawˇ lonˉ awˬ to maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw, G'uiˬsha naꞈ maˇ pfuhˍ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, shu htaꞈ maˇ ca peu k'oˆ meh, shu htaꞈ g'a ca peu e ve, shu htaꞈ g'a ca cuˇ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi cawˬ ve k'oˆ ve maˍ laˇ ve. Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, maꞈ bawˆ cheuˬ jaˇ leh maꞈ bawˆ g'aˇ jaˇ leh jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ g'a peu g'a jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ neˬ maˍ yoˬ law k'o, teˇ chiˉ maˇ loˍ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ pa taw, a naˍ chi pa taw awˬ baˬ tawˆ maˇ g'a, shu geh k'ai maˇ g'a, ca gu kaꞈ maˇ na e hpehꞈ chehˇ ve. K'o k'o, a naˍ chi na e tuˬ awˬ pon, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, a naˍ chi gu na e laˇ tuˬ, g'a ca lawˬ e ve, g'a ca lawˬ hkawehˉ ve, g'a ca cuˇ e ve, shu ga laˇ ve htaꞈ g'a ca cuˇ e ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 46 te leh 52 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve Baˍtiˆmehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ kuˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui loˍ kuiˬ haˍ kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ k'o, taˇ hk'awˆ jehˇ a, taˇ tiˍ jehˇ a, ga laˇ-oˆ ha k'oˆ, ga laˇ paˍ shu cawˬ le. Baˍtiˆmehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ k'o, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ, ha k'aˉ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ ve pa taw kaꞈ, yawˇ mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ la ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ te leh 10 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ pyawˬ jaˇ ve shehˆ nyi cawˬ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve teˇ nyi, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ nyi, leh awˬ hk'aw leh, ma chi awˬ ma chaw leh le hpaꞈ teˇ hpaˍ, hpaꞈ vuiˬ k'a k'ehˆ baˬ leh chaw yaˇ k'awꞈ hpehꞈ ve teˇ nyi, maˇ chaw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ k'o pyawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve hkehˉ caˇ chehˇ ve Kaˍnaˆ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, hkehˉ chaw kaꞈ awˬ yuˇ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ chehˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi g'a laˬ maˇ jaˇ, chaw kaꞈ heuˆ jaˇ pyawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ maˇ g'a-oˬ htaꞈ ma taw leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ. Ca dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, Maˍriˆ chaw Yeˍsuˆ geh laˬ leh, a pehˉ g'uiˬ maˇ cawˬ tehꞈ, a ciˉ ga laˇ-oˆ ca k'oˆ la ve naˉ hteˇ k'o, a ciˉ ga laˇ-oˆ mehˍ, chaw mehˍ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ mehˍ, nawˬ maˇ ga piˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Ga laˇ-oˆ k'oˆ leh ca lawˬ e ve pa taw, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ ga piˇ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. Ga piˇ tuˬ loˍ ve awˬ ti k'oˆ ve chaw teˇ kaˬ le le kaꞈ hpehꞈ g'a ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 11 tehꞈ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ jaˇ lo cawˇ teˇ moˍ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh hpoˆ kuˬ ve awˬ moˍ lonˉ, hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ moˍ yoˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, g'aˇ hteꞈ lawˬ ve, lawˬ ve pa taw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ daꞈ la kehˬ la tuˬ k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, Yeˍriˆhkoˇ awˬ co-e taˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve yaˇ co-e hk'a gaˬ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo k'awꞈ nyi hteˇ kaꞈ ngaˬ hui ga piˇ kuiˬ ga piˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi awˬ ga, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ mawˬ k'o, ga laˇ-oˆ k'oˆ tuˬ ve chaw ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw maˇ mehˍ a taˍ tuˬ loˍ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ kuˬ hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ peuˬ leh, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ kuˬ tawˆ leh hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo peu piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kuˬ tawˆ ve awˬ lawn k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ hk'anˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ, kuˬ tuˬ, hk'anˇ tuˬ, lawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ga laˇ ve htaꞈ maˇ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ ve, jawˇmawˇ kaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 1 teˇ 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ hkehˉ caˇ te leh hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve kuˬ a ve chaw haˉ ca kuˬ e k'oˆ ve, ca hpehˇ kuˬ e ve, a yeˇ maˇ te, maˇ laˬ piˇ. Jawˇmawˇ k'o caˇ tuˬ te k'o hk'a dehꞈ gu law taˍ-oˬ. Oˇ ca kuˬ ve chaw k'o maˇ laˬ. Oˇ ve k'awꞈ ve le yaꞈ k'aw ha k'aˉ hk'a chehˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ kuˬ e laˇ k'oˆ leh, chaw mawˬ lonˉ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, hkehˉ caˇ pawehˇ te ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ tuˬ yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ leh hteˇ k'oˆ a ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ k'awꞈ cawˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ hpehꞈ a leh, hkehˉ caˇ tuˬ pon hk'a biˇ gu teh a kaꞈ, ca caˇ la paˍ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te kuiˉ baˬ ve ceh ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ cawˬ jaˇ ve chaw kaꞈ, ngaˬ hui cawˬ ve htaꞈ k'awꞈ yehˇ laˇ tuˬ ve chaw kaꞈ loˍ ve law k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu a kaꞈ maˇ ca cuˉ tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ laˇ tuˬ ve loˍ jaˇ ve yoˬ. Hpu cawˬ shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te piˇ tuˬ ve, awˬ ceˬ te piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ taˍ leh, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ lehˬ, loˍ a ve deˇ deˇ yoˬ. Loˍ a ve oˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a cuˇ daꞈ tuˬ ve, g'a peun daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw keu a k'o, nyi ma uiˍ ve, caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Oˇ k'o, yawˇ awˬ meh ngaˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve law tehꞈ shiˍ la htaˇ ngaˬ hui ga piˇ k'o, ga piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve kaꞈ ha lehˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ ha lehˬ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a dehꞈ ga laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve vawˆ ciˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. A suh teˇ shiˉ bon maˬ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu tawˇ chi htaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. 121 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lehˬ hk'aw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ lo te taˍ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aw teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, lehˬ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ, tuˉ tanˇ kuiˬ, Aˍsheˍlaˆ g'uiˬsha, Baˍlaˆ g'uiˬsha, Mawˇloˇ g'uiˬsha k'oˆ leh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo Daˍviˆ yawˇ chiˇ nyi ve hk'aw lehˬ, a shu hk'aˬ ve hk'aw le, Zeˇonˍ hk'aw G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha geh lo ga laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ awˬ to k'oˆ a ve mehˍ. Mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ heˆ chi ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha geh ca ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ ve loˍ ve htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ leh G'uiˬsha ceh tiˉ law. Eˇvaꞈ kaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw htaˇ, oˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˇ teˇ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ, ca dawˇ maˇ pawˍ a laˇ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ G'uiˬsha a ciˉ ga laˇ k'oˆ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 24, 26, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ chi, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ awˬ miˇ ma ca piˇ tuˬ awˬ pon k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw, yawˇ bon lawˬ ve, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ chi ve htaꞈ ka piˇ tuˬ ve yaˇ miˇ ma tehˬ tehˬ ve teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, ngaˬ chaw kaˬ lo naˬ bawehˬ lo jehˇ-a htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ yiˬ yiˬ laˬ laˬ toˇ toˇ k'awꞈ k'oꞈ iˉ kaˆ ca hk'oˆ la k'o, ngaˬ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'oˆ-a ve iˉ kaˆ ngaˬ taw laˇ tcuh. Peuˬ ve k'o, ngaˬ ve kaˍ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ nyiˉ taw tcuh. Oˇ hk'e te laˇ ve k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ nawˬ piˇ tuˬ te ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve, bon lawˬ peuˬ ve teˇ hkui, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ ve, Reˍbaˆhkaꞈ laˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve, taw piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yawˬ, nawˬ ve piˉ laˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ ve kaˍ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ k'awꞈ hk'oˆ taw piˇ shaˍ k'oˆ leh iˉ kaˆ k'awꞈ hk'oˆ taw k'ai ve g'a mawˬ htaˇ, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ lawn kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ g'a ve chi awˬ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ တိုက်ဆိုင်မှု maˇ hkawˇ k'o တိုက်ဆိုင်မှု ca htoꞈ cawehˇ ve, ca te cawehˇ ve, ca htoꞈ hpuiˇ leh awˬ hpawˇ lawˇ cawehˇ ve le. Suh tuˬ mvuh awˬ hpawˇ cawˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'e ve htaꞈ maˇ g'a yehˇ tuˬ a yehˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ga laˇ ve yoˬ chi. G'uiˬsha geh k'oˆ piˇ-a pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ pa taw, G'uiˬsha peu laˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi awˬ co g'aˇ va kuiˬ pehˇ jaˇ lawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ ca g'aˇ va puiˉ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ mehˇ laˇ ve, awˉ k'aˍ mehˇ laˇ ve, nu mehˇ laˇ ve, ca maˇ mawˬ e laˇ ve k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Saˍ laꞈ awˬ bon ciˉ lawˬ-a laˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, a shu teˇ g'aˇ mawˬ puiˉ-a le, a shu teˇ g'aˇ mawˇ puiˉ-a le. Mehˆ mvuhˇ maˇ geh ca nyi ve yoˬ. Maˇ mehˇ sheˍ ceˇ, cawˬ sheˍ ceˇ k'oˆ k'o, nyi ma k'awꞈ sha ve te ve. Mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ-e, g'a kaꞈ maˇ g'a g'a-e le. Chi hk'e ca cuˇ puiˉ ve chaw yaˇ ve nyi ma. K'o hpu shi teˇ hpaˍ loˍ ve cawˬ maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, loˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon le. Maˇ hkawˇ k'o htiˍ htoˇ ve, nyi ma pfuhˇ leh htoˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Saˍ toˍ htoˇ ve, nyi ma pfuhˇ leh htoˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpu huiˉ gaˇ leh htoˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hpu leˬ guiˇ ve, hpu chi ma keu k'o chi ma k'awꞈ g'a hehˉ dawˇ ve, k'o laˆ saˇ ve, laꞈ shawˍ yuˬ caˇ ve, haˍ jaˇ ve pa taw, yehˬ k'a haˍ kuiˬ cawˬ ve pa taw, maˇ caˇ cawˇ ve tehꞈ shehˍ kaꞈ yuˬ caˇ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ to shu aꞈ aꞈ piˇ leh, shu piˇ laˇ ve hpu aꞈ g'a tuˬ te ve k'oˆ chi hk'e teˇ hpaˍ chi kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve hk'e le. Naˬ la gawˬ la leh neˇ geh laˇ k'o, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ a shu te puiˉ-a le. Neˇ a shu g'aꞈ k'oˍ puiˉ-a le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi neˇ teˇ hpaˍ chaw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chaw yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ leh bon lawˬ ve pa taw, neˇ maˇ tawˆ-e ve hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ la teˇ htaˇ, neˇ g'aꞈ puiˉ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ htaꞈ g'a ca cuˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ chi hk'e cawˬ chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 31 maˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 31 maˬ. Ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ g'aˇ ca va ve chaw lehˬ, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve iˉ mvuhˇ lawˬ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va. Yawˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ gaˬ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ, chaw yaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ ha hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ paiˍ leh, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw awˬ g'aˇ, yawˇ g'aˇ va chehˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ paiˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu piˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Htaꞈ ma pa taw nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ ca k'awꞈ g'aˇ va-o. Yawˇ hui ve iˉ mvuhˇ lawˬ aꞈ laˇ, yawˇ hui maꞈ yaˇ maˇ jaˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Htaꞈ ma pa taw ngaˬ maˇ g'aˇ va ve le. Yawˇ hui G'uiˬsha leh laˇ, yawˇ hui g'aˇ maˇ nuˇ puiˉ leh laˇ k'oˆ chehˇ ve. Ca taw ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na cuˇ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ chi G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ leunˇ le. Yeˍraˍmiˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'o cuˇ yiˍ a cuˇ leh nyi ma taˇ uiˍ taˇ g'aˇ va. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh nyi ma taˇ uiˍ taˇ g'aˇ va. Paw sha ve chaw kaꞈ paw sha ve cuˇ leh nyi ma taˇ uiˍ taˇ g'aˇ va. G'uiˬsha yawˇ a ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ k'oˆ ve, 110 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh tawehˇ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve, chaw yaˇ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha g'aˇ va ve chi leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ gaˇ laˇ tuˬ peuˬ ve a shu le k'o, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, 46 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 1 awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve cawˬ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a paˍ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha htaꞈ geh awˬ hkuiˉ puiˍ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha peu laˇ tuˬ yoˬ. Yehˬ paˉ yehˬ keu chehˇ ve chaw cuˇ leh g'a peu g'a peu laˇ tuˬ yoˬ. Vuiˇ jaˇ kuiˬ ve chaw htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a peu g'a peu laˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo laˬ leh ga laˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, oˇ ve chaw resources teˇ caˉ ceh hpehꞈ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve k'o, chi awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ, a shu teˇ shiˉ k'oˆ ve ne, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ G'uiˬsha geh ve awˬ bawˬ lonˉ geh lo laˬ ve, oˇ ve ve htaꞈ teˇ caˉ te leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw te ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve. Saˍ laꞈ g'oˍ ngaˬ hui a naˆ tsuhˇ gu na-e laˇ ve k'oˆ ve chi, saˍ laꞈ g'oˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha, G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ ve, G'uiˬsha naˆ tsuhˇ piˇ ve, yawˇ hui yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve pa taw ngaˬ hui na-e ve. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peuˇ awˬ bawˬ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ teˇ nyi le le nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ le. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ chehˇ cawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te taˍ ve ngaˬ hui shiˍ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi ve awˬ lawn htaꞈ g'a hk'ai ve kaꞈ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ shu aꞈ kehˉ uiˍ ve le. Hk'aˬ ve teˇ hkawˇ daꞈ ve le. Ca na la ve. Oˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ le, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ k'oˆ g'a ve yoˬ. Hk'oˆ ngaˬ awˬ pawˆ keu chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ k'awꞈ na htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hui ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ hk'ai maˍ piˇ ve. Awˬ leh meuˇ chaw hk'awˇ dawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw lehˬ a shu le tehꞈ k'awꞈ na htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ ceˇ. Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo, nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ ve hpaˇ Saˍmaˍriˆ chaw hk'e ca te-oˬ k'oˆ ve. Nawˬ kaꞈ k'ai leh shu aꞈ ca ga piˇ-oˆ, shu loˍ chehˇ ve aꞈ ca ga piˇ-oˆ, ca ha k'aˉ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui te gaˇ ve k'o, hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw haˍ chaw behˍ, haˍ ve g'awˇ ve loˍ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, nawˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, maˇ hkawˇ k'o duˇ nehˆ deˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui laꞈ sha laꞈ mehˍ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo hk'a biˇ chehˇ taˍ ve, nawˬ hui te piˇ gaˇ k'o, ceˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Te piˇ gaˇ k'o, maˇ te piˇ gaˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ te piˇ law. Nawˬ hui te piˇ gaˇ k'o, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ paˇ lo ngaˬ hui ga piˇ kuiˬ loˍ ve chaw hk'a biˇ chehˇ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ shiˍ pawehˇ maˇ te tuˬ loˍ ve, yaꞈ sheh Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le, awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw a shu aꞈ k'oˆ le k'oˆ ma k'oˆ leh le, maˇ shiˍ pawehˇ maˇ ga piˇ gaˇ leh maˇ te piˇ gaˇ leh maˇ shiˍ pawehˇ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve nyi ma chaw 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 8 ka naˉ 4 maˬ, teˇ taˍ g'a leh teˇ te leh awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e naꞈ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ maˇ yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve htawˇ, yawˇ hui ha lehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui mawˇ jeˬ maˇ maˇ taˇ piˇ ve yoˬ. Tuꞈ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ, haˍ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, tanˇ ve luˬ ve piˇ ve ga ve k'oˆ ve chaw, a ciˉ kaꞈ maˇ ca yawˬ ceˇ. Oˇ tuꞈ hkanˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ peuˬ, nawˬ hui te piˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve pa taw yawˇ hui te ve naˉ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tanˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a k'awꞈ tanˇ piˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a te tuˬ a hkaw anˬ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ hui ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o hpanˍ pfuhˍ laˇ ve chi ma g'a keu mehˍ, oˇ ma g'a keu mehˍ, chi hk'e g'a te, oˇ hk'e g'a te k'oˆ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, k'awꞈ te a shaꞈ k'oˆ ma, k'awꞈ ga piˇ a shaꞈ k'oˆ ma k'oˆ ve nyi ma chi awˬ, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Maˍkeˍdawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh htaꞈ ma le, maˇ hkawˇ k'o byawˇ byaˬ mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ teˇ paˉ hk'e le hpehꞈ ve, Maˍkeˍdawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, tuꞈ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ ceˇ. G'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ jaˇ, haˍ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw, cawˬ ve yoˬ leh g'aˇ hteꞈ ga piˇ te piˇ ve nyi ma cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o aˬ htoꞈ ma le, ga laˇ tuˬ aꞈ tiˉ lawˬ chehˇ, shu ga laˇ piˇ, shu ga laˇ piˇ, shu ga laˇ piˇ, ga laˇ ve aꞈ tiˉ lawˬ chehˇ ve, yuˬ tawˆ tuˬ ve aꞈ maˇ dawˇ nyi. Ca dawˇ Yeˍsuˆ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ ve pa taw, haˍ jaˇ ve chaw kaꞈ ga piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ca k'o ga piˇ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maꞈ poˍ lonˉ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a ve, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 21, 15 leh g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, yawˇ Daˍviˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ ca bawˆ daꞈ ve, shu yawˇ a vaˇ laˇ ve yawˇ hpawˇ maˇ gaˬ leh yawˇ huiˍ jaˇ leh yawˇ pfuhˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw laˬ leh yawˇ a vaˇ te ve, yawˇ ve maꞈ yaˇ Aˍbiˇshehˇ laˬ leh, oˇ ve hpaˇ a vaˇ baˬ sheˍ ve naˉ, chi sehˉ g'a k'oˆ k'o le. Maꞈ poˍ lonˉ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ Aˍbiˇshehˇ ga piˇ g'a ve, cuˇ yehˬ saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ cuˇ yehˬ yaˇ ga piˇ g'a ve, awˬ shehˍ hpaˇ le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pawˇ le kaꞈ awˬ luˇ le awˬ ceˬ paˍ ga piˇ g'a ve, yehˬ shehˍ teˇ naꞈ k'oˆ ve naˉ, neˇ maˬ kiˬ tuꞈ a naˍ na-e tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ ceˬ maˇ ehˉ tawˇ teˇ peu-eˬ yaw leh ga piˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve hk'a biˇ gaˬ leh chaw htaꞈ tiˇ caˇ htaˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve chaw a shu le? G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ ga piˇ paˍ a shu le? Hkiˬ tuꞈ kuiˉ a ve chaw awˇ g'aˇ, Suˇriˆ chaw hui deh kuiˬ ca nyi leh chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ ve mawˬ htaˇ, Suˇriˆ chaw hui deh kuiˬ chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ lo mehˍ, hk'e te hpehˇ baˬ ve law mehˍ k'oˆ leh ca k'oˆ piˇ ve, chaw hkiˬ tuꞈ paˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve chaw a maˇ k'oˆ, ga piˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ cawˬ. Ngaˬ hui aˉ nawˇ behˇ a ve, behˇ a ve aˉ nawˇ diˬ maˇ k'oˆ, htiˇ a ve htawˇ g'euˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˇ tuˬ caˇ peuˬ k'o, hkaoˍmonˇ ve awˬ guiˬ k'uˉ maˇ k'oˆ, hk'aˬ gaˬ hk'aˬ maˇ g'awˇ baˬ leh hk'a leh poˆ tehˉ hk'awꞈ hk'a leh htiˇ doˆ leh, ngaˬ hui ve aˬ maiˇ ponˇ gaˇ beˆ awˬ hk'aw lo keu piˇ hk'e k'o, ngaˬ hui venˇ kaꞈ daꞈ kehˬ la ve, municipal le စည်ပင်သာယာ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ hk'e ceh ceh maˇ hkeuꞈ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hkawnˍ, awˬ hkawnˍ k'oˆ ve hk'a leh keu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ hk'aw lo kaꞈ awˬ hkawnˍ chi ve awˬ hkawnˍ awˬ hkawnˍ hk'a biˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a cuˇ yaꞈ kaꞈ hpu shi hk'a biˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hteꞈ ga laˇ g'a ve, aˉ nyi suhˉ nyi 46 g'aˇ teˇ g'aˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ ve Joe Biden taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ Covid a naꞈ pa taw haˍ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve le, 300, yehˬ k'a teˇ maˬ k'o 2000, yaˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ paw haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te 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 leh mui caˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ chehˇ-oˬ ve teˇ hkui. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ hk'a leh g'oꞈ yaw ve, awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ oˇ ve yuˬ a leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ ga ve, Chi taw ngaˬ hui awˬ hkawnˍ awˬ shinˉ hk'a dehꞈ keu piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ paw la sha la tuˬ te piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ciˉ taˍ ve mawˬ htawꞈ shaˍ kehˬ awˬ hkawnˍ keu tuˬ, ngaˬ hui ciˉ taˍ ve mawˬ tawˍ kaˇ awˬ hkawnˍ keu tuˬ, yehˬ hkawnˍ keu tuˬ, chi hkawnˍ oˇ hkawnˍ laiˉ ceuˬ ve awˬ hkawnˍ keu tuˬ ve taˇ bawˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ uˉ peꞈ teˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ leh na yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, mvuhˇmiˬ htaꞈ gawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le. Covid 19 ve a naˍ htaꞈ fanˬ ve naˆ tsuhˇ India lo te tawˆ taˍ ve, India ve k'oˆ kaꞈ India mehˆ, India leh England Kaˇlaˇ hpu mehˆ hpuiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo pawˇ daꞈ leh te, company te ve Covishield k'oˆ ve kaꞈ k'awehꞈ seˇ fanˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine tawˆ la vuiˬ tuˬ awˬ pon, a cuˇ yaꞈ kaꞈ hpu yuˬ tawˆ ve hpu diˬ pui kaꞈ baˬ hk'aw lo keu ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ keu mehˍ k'oˆ leh, sha hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ, crony teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ keu chehˇ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ keu chehˇ ve, hpaˇ shiˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ keu chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ keu chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a keu tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a ga tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma ga piˇ g'a le, hk'aˬ hk'e te piˇ g'a le mvuhˇmiˬ awˬ pon. Awˬ lawn k'o, te piˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a gaˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a gaˬ, naˆ tsuhˇ chi gaˬ tuˬ awˬ pon, Covid 19 awˬ pon, tanˇ piˇ luˬ piˇ ve ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o k'oˆ a laˇ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a te tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ 2 yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'o, ngaˬ vuiˬ ngaˬ pfuhˇ a ve yoˬ. Yawˇ vuiˬ yawˇ pfuhˇ a ve, teˇ yehˬ le le a shu yawˇ vuiˬ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ maˇ pfuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ to teˇ to ve awˬ hk'eun hk'e le yoˬ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Hkui sheh laꞈ sheh k'oˆ ve maˇ shuˍ daꞈ. Laꞈ sheh mehˆ shiˍ k'oˆ ve maˇ shuˍ daꞈ. Laꞈ sheh k'o laꞈ sheh kanˉ te, hkui sheh k'o hkui sheh kanˉ te. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ sheh hkui sheh yawˇ kanˉ yawˇ te kaꞈ, mehˆ shiˍ naˍ paw yawˇ kanˉ yawˇ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, caˇ daꞈ chehˇ a ve pa taw, naˍ paw tzuhˆ laˇ k'o, laꞈ sheh naˍ paw hk'aw g'a beˆ piˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ tzuhˆ laˇ k'o, laꞈ sheh mehˆ shiˍ htaꞈ g'a yeꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ. G'a ga tuˬ ve awˬ vuiˬ chi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a ga tuˬ ve kanˉ ceh maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ cawˬ ve, caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, hpa tawˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, paw daꞈ paw daꞈ k'o uiˍ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve oˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ hehˉ ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ hk'ai taˍ ve, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ g'aꞈ k'awꞈ laˬ nehˆ jaˇ pa taw, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh kaˆ jaˇ leh aˬ miˍ, yehˬ teˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo aˬ miˍ ceh ve, aˬ miˍ ca na lehˬ ve, ceˇ lehˬ tcuh laˆ k'oˆ ve, aˬ miˍ lehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ meuꞈ jaˇ neˬ caˇ ceˆ dawˬ ceˆ a cawˬ leh a k'oˆ ve, aˉ hk'awꞈ ca leuˉ dawˬ leuˉ a cawˬ leh a k'oˆ ve, maˇ cawˬ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ caˇ poˬ, mvuhꞈ hk'u kaꞈ kehˬ, mvuhꞈ hk'u kaꞈ awˬ k'aw, mvuhꞈ hk'u k'awꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o mvuhꞈ hk'u ngaˬ laˇ hpehꞈ-aw leh a k'oˆ ve, hk'a te-o, ngaˬ haˉ pui shiˍ caˉ caˇ te ve k'oˆ ve, k'o haˉ pui shiˍ caˉ caˇ ve maˇ kaˇ jaw pa taw, yaˬ lehˉ dawˇ leh, aˉ hk'awꞈ mvuhꞈ hk'u ca yuˬ piˇ ve, chi pa taw yawˇ haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ g'awˇ leh hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ leh mvuhꞈ hk'u hk'aw keu leh caˇ ve, beuˬ a laˇ ve, dawˬ a nyi ve, aˉ lehꞈ ciˉ loˍ law k'oˆ ve, aˉ lehꞈ ciˉ pehꞈ laˇ hpehꞈ la k'o hpehꞈ-aw, aˉ lehꞈ ciˉ k'awꞈ piˇ a ve, k'awꞈ dawˬ a nyi ve, kuiˬ hawˉ a ciˉ ciˉ kuiˬ k'o mehˬ jaˇ hehˉ k'oˆ ma. Shuˍ hk'e ve chu piˉ hk'e ve dawˆ keu a k'o mehˬ jaˇ hehˉ k'oˆ k'o, oˇ ve k'o, haˉ pui shiˍ awˬ g'uiˬ a seˆ g'uiˬ nyi ma hk'aw pfuhˇ seˆ g'uiˬ shaˉ jaˇ ve pa taw, haˉ pui shiˍ hk'aˬ hk'e cawˬ, awˬ g'uiˬ hk'aˬ hk'e te dawˬ leh shiˍ gaˇ jaˇ leh, shuˍ chu piˉ g'aꞈ ca k'awꞈ yuˬ e piˇ a ve, k'awꞈ dawˬ a nyi ve, naˍ paw hpawˇ a cawˬ leh, naˍ paw hpawˇ ciˉ keu a k'o mehˬ, naˍ paw hpawˇ k'awꞈ yuˬ laˇ piˇ ve, g'aw caˇ a cawˬ leh a k'oˆ ve, g'aw caˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'aw caˇ k'awꞈ dawˬ a nyi ve awˬ leh meuˇ, g'aˆ u a leuˉ a leh g'aˆ u keu a k'o mehˬ jaˇ hehˉ ma k'oˆ ve, cawˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ g'aˆ u k'awꞈ yuˬ, g'aˆ u k'awꞈ dawˆ keu a ve yoˬ. Hk'a caˇ nawꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ, chi hpaˇ chi luˉ k'o te leh haˉ pui shiˍ htaꞈ beˆ leh yaꞈ shi taˇ miˬ chaˇ hk'oˆ k'awꞈ teh sheˍ ve yoˬ. Hkehˇ teˇ peuˬ ngaˬ k'oˆ leh hkehˇ teˇ hkehˇ yuˬ leh hkehˇ hk'aw yawˇ ve g'aˆ u g'aw caˇ caˇ ve keu leh beˆ caˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ hpaˇ dawˇ law ve a, haˉ pui shiˍ caˇ caˇ ve dawˇ law ve, chi hpaˇ a, yawˇ g'a caˇ tuˬ ve awˬ pon teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ dawˇ nyi leh yawˇ geh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ maˬ ciˉ ciˉ teˇ maˬ ciˉ ciˉ hpehꞈ a laˇ k'o, awˬ chiˇ teˇ hkehˇ hpehꞈ la ve a k'oˆ gaˇ ve, teˇ maˬ teˇ maˬ teˇ g'aˇ ve ciˉ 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 paw a k'o, teˇ awˬ bon teˇ maˬ maˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tawˆ la g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ a ciˉ a ciˉ keu a veuˬ. Shu aꞈ ga piˇ ve kanˉ awˬ pon, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon chi ma ma maˇ loˍ. Te meh ve kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ g'aˇ a ciˉ nawˬ teˇ ceuˬ yawˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ yuˬ ve laˇ leh te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ diˬ pui lonˉ maˇ heˆ k'o, awˬ bon lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ chehˇ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ. Awˬ leh meuˇ a poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'ai maˍ taˉ laˇ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn yoˬ. A poˍ k'oˆ kaꞈ, g'uiˇ eˍ daꞈ ve pawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ moˍ g'uiˇ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'uiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ leˬ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw ceuˬ jaˇ ve chaw naˆ teˇ ceuˬ yoˬ le. Oˇ teˇ nyi g'uiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Kenya ve, Africa hpawˇ lo ve Kenya mvuhˇmiˬ awˬ lo ve chaw g'uiˇ gehˬ jaˇ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'o Spain mvuhˇmiˬ ve chaw hpu g'uiˇ laˬ chehˇ ve, 20 loˍ hk'e yaˇ ve, 20 loˍ k'o hk'a caweh vuiˇ jaˇ naˉ. Awˬ leh meuˇ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ paˇ naˉ, awˬ leh meuˇ goˇ awˬ hk'aw, awˬ leh meuˇ aˉ caˆ hkeh hpeh kuiˬ gaˬ la ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ htaˇ, lehˬ teˇ 20 loˍ teˇ loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, vuiˇ suhˍ lo g'uiˇ k'ai ve Kenya mvuhˇmiˬ chaw chi jehˇ sheˍ leh chi hk'e te sheˍ naˉ, yawˇ g'a-oˬ, yawˇ g'a-oˬ, yawˇ naˍ baꞈ teˇ g'a-oˬ k'oˆ leh te sheˍ ve, k'oˆ tehꞈ k'o maˇ gaˬ sheˍ a laˬ hk'e 20 loˍ loˍ sheˍ. Oˇ kaˬ lo awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ cawˬ ve oˇ ve htaꞈ gaˬ-oˬ ve hehˉ dawˇ leh yawˇ jehˇ sheˍ leh chi hk'e te chi yawˇ hk'aw yawˇ gaˬ-oˬ naˍ baꞈ teˇ g'a-oˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve Spain chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ laˬ ve, g'uiˇ laˬ leh awˬ paˇ lo gaˬ htaˇ beˆ piˇ ve, maˇ gaˬ sheˍ. Ha g'euꞈ awˬ nyi oˇ vuiˇ suhˍ ceh nyiˇ chi lo ceh ha g'euꞈ k'oˆ piˇ ve, chi hpaˇ cheˆ k'awꞈ te nyi leh awˬ yoˬ law k'o k'awꞈ ceuˉ g'uiˇ leh, yaꞈ sheh Kehˬ nyaˍ chaw chaw naˆ chi awˬ moˍ naˍ baꞈ te g'a ve yoˬ. Nawˬ ha g'euꞈ k'oˆ leh hk'awꞈ nawˉ g'uiˇ laˬ ve saˍ peˍ chaw chaw naˍ baꞈ nyiˇ g'a ve yoˬ. Chaw hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ g'aꞈ hpoˆ tu leh laꞈ sheh zuhˆ htaˇ ve yoˬ. Shaˉ taˇ yuˬ paˍ, naˍ baꞈ teˇ g'a paˍ geh maˇ k'ai leh naˍ baꞈ nyiˇ g'a paˍ saˍ peˍ mvuhˇmiˬ chaw geh laˬ ve ceˇ. Nawˬ meh aˬ htoꞈ ma te yaꞈ sheh htaˇ yawˇ huˉ jaw htaˇ yawˇ htaꞈ te leh nawˬ g'uiˇ k'ai k'o nawˬ naˍ baꞈ teˇ g'a tuˬ ve kaꞈ, nawˬ meh maˇ g'uiˇ k'ai k'ai te leh yawˇ htaꞈ g'uiˇ k'ai tcuh ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, saˍ peˍ chaw chi yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi leh mawˬ ve, yawˇ leh ngaˬ awˬ kaꞈ k'oˆ ve chaw nyiˇ chi loˍ yaˇ ve vuiˇ a ve, naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ g'a ve k'o hk'a peu-eˬ nawˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ehˉ chi teˇ maˬ pa taw yawˇ kaˬ lo huˉ a htaˇ ngaˬ leh g'uiˇ poˬ leh naˍ baꞈ teˇ loꞈ e puiˉ ve hk'e k'o, yawˇ kaꞈ yawˇ miˇ ma cawˬ ve, yawˇ miˇ yaˇ cawˬ ve, yawˇ mvuhˇmiˬ cawˬ ve, ngaˬ kaꞈ ngaˬ miˇ ma cawˬ ve, ngaˬ miˇ yaˇ cawˬ ve, ngaˬ mvuhˇmiˬ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ tuˬ ve le. Daꞈ a tehꞈ cheuˬ a tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ k'oˆ laˇ taˍ. Yawˇ g'a keunˍ ve pa taw yawˇ htaꞈ g'uˇ suhˍ k'ai tcuh ve yoˬ. Ngaˬ awˬ nyiˇ a ceh tiˉ keunˍ ve pa taw, ngaˬ awˬ naˍ baꞈ nyiˇ a loꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ chaw mawˬ lonˉ laꞈ sheh k'awꞈ hpoˆ htaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve nyi ma. A shu yawˇ g'a keunˍ ve maˇ heˆ k'o g'a kaꞈ maˇ ha lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ g'a keunˍ ve awˬ ceuˬ k'o hk'aˬ hk'e ve ceh g'a kaꞈ ha lehˬ ve nyi ma. Chi pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a cawˇ ve a yuˬ a leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, g'a cawˇ ve chaw htaꞈ hk'a lehˬ piˇ leh, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ le le g'aꞈ loˍ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ k'o, ngaˬ hui g'aꞈ loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ ga piˇ ve chi awˬ, teˇ pawˆ ehˍ te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ teˇ nyi le te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Piˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, ga ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ca yuˬ a veuˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.